sa manisan. Di ka pan, isaan ka piyawitan, katabi ka, kapasogo, tadi ka pambitowan namin, ya, ubago. Anang gaw man eh. Ay, sayang. Da ko nang garam pasaw. Tawag ko ikaw, magkaw na. Pero, Betul. Masa miyo iba benya. Pagagawan. Makuha ta na ka mga nama. Kamparan ta. Niya ka tabar no pagtawin. Pagtabar. Mana pa din so? Anda ikaw pa makamatapad ta? Mato ka na mga mami. Sige, kaya sa baba. Kaya sa buka. Tago na sompitan a. Ombosi na yaki. Betul. Masih apa dapat jari? Mati ko ina tana. Kabitin ako na gagesa. Talinga ko ko salakan ko babi mo si Milian, a piyakatawan ko ni pikabila pd, na pikabila pd a tawi ginawa ngka Milian a somosombalay ako. Somosombalay ako sa babi mo si Milian, kaya ko anto a tindg a babi mo si Milian. Ang lilini, mangalokalo ako. Ang lilini sa gago ko ki Milian, ka apiya kano nan sa day, mapita sa sagobay. Ang lilini ni babi mo si Milian, ka iwan ami asawa ni babi mo si Milian. Ang lilini, ang lilini, di nin kalipatan a di ko apo na dolawan ka kambalingan a bo di kapanggiginaw ini Milian. Sa kamo rin naman. Kamo rin naman. Di ba, kita, kambalingan a manika, panggiginaw ini. Ang lilini, di ko ska itolak a Milian sa libotan, kalabi di ko na patikan, kalabi mo si Milian. O mana bago sa bangka pembaling, bago so kura pembalingan na wata. Matawag ito tanosan, matawag ito kimilayan. Ang lilini, ang lilini ka apiya so kilin ni boleh ako nung kalagidan. Mana yarbo na pali, mapekin na saladon. Mana ombo sa ubi, mapekin na lansuitin. Kadidi sa ngilongin, madidi sa pantalago, mamona pa mo sa sori, panarabi sa swaga kapok. Ya ko lambotin nila, manon di mo ngawanin. Kena lagi dari seri, masa ya pada nganin. Lilini, yarin na so lagidan. Andirindi, tapang kaboka kasi so tatalian na saging. Andirindi, kamalingo panapanalikan dapat kang kamaning. Kakumanggo ka kilapan, kinanda ka pabibila mahuli na alowan na mapekinan dologin. Pakiring a sa wata, makiri sa ice cream. Makan niyam-niyam ako. Kwek, kwek, kwek. Katawan ka kwek, kwek, kwek. Lumanat pinuto sa harina. Jadi kalau mau sakit bengkok. Ya, apa ni bengkok na? Ya, apa boleh pakai apa di suki? Saya kang di ginawa. Na kanggamani saya, ka mana mambo so sakit, na pandalalangi ako sa kanggamani akmada. Kaya ko muna tawag kay English. Ito. Pamagaya sa kinatay ka, pagkawitin ako. Sige, mamiliya. Sila, sila, pangko. Kenapa kau menangkap? Grabe. Kaya kali mangina sakali tagunay. Ini, ini, makampaling na naman. Ini, ini, kasugal ko pangkatasa di babe mo si Milia. Kali ko biya makatasa kinatasa sa ako. Kaya mamamot ko na sangkuran di watari kita ko kali mo sa bagi-bagi ako na kali kalo-kalo pa muna iyo ko lakadan na ni pitasan na sa gubini ginawa kami liya na nakajalani dalam ikapakayan ko sa kakamamali wala bandila sugo apo na dulawan. Ay ko, ino na, mahal ako nang magkapansin. Ito ang tandaan mo, Aliana. Ang puso ay kahit maging bakal, ay muling bubukas kung mahal mo isang tao. Mahal kita, Aliana. Okay ba? Okay, okay. Bahala ka, mga taga sini pa rin ang muka to. Bantangi, bantangi ka. Kakabangangan. Ala, kaya ka. Opama ka di ko roo makamolito sa nangoma sa ka, babagampo na ko. Ampunan ako na tayo. Inom ika, ka dolo guest taki so a. Mana? Di rin, ito na ba? sa pari. Ago na karkatota, sa ati o nga pagari. Mati na pangingilay so kasalong, karbalong, isarman, tarbang, para panada. Aka maako, salam. Sabi wa nga pagari. Isa na ko pangganan, na ko rka lagi kapal ka tampi sa pumilay, so pumilay, tarabuturan. Isa na pagkoritas, sabi o nga pagari, na ko takili kapal ka, di atas ang puso, biya so tagakaran. Asa na karkatawan, pita masadala, so payo, ratong tagakaw, kasuda, bro, makambagkang ka na, malabida, luwas. Ona wala payongan, ona karkatotayan, sabi o nga pagari, gato so pamikina ka na mo makanta ko na ka na maraganay ko so panto na ada. Salamat kami, Bapak Yesus, na sarap ko na nga. Koni sinabi ko sa puro na kami, pangkuso. Alo nga sa dapat, Kapar ginawa inta, ay ina nga ko kada kara o kali kada kamo serbit sa di ka na pala o sa ko may naganti ka. Ay, o mga gusto. Ala. Oto. Ya, on singa na wene makabu. Makabu. Kabite, kabite. Makabu. Tarik, ha? Patabi sa tang, ano ba yung gilukan? Na. Magayon talaga. Okay rin, sir. Okay rin, daran. Ala, na. Okay rin. Pambidyo sama. Pambidyo. Sige. Magayon ta tayo ka, makatambong ta masih ito sana pa dyan. Makasiyande, kasiyaki, makasiyande. Di ba masa sa Hilux? Hilux. Di ba sa Hilux, sabi ang Hilux, sumagay ito na, okay. Basta, niya, ikinanggawa sa wataw. Ano din sa awal panti? Ano tayo? Ako sa panti, gagawin mo ko, kahapon. Ala. Ampon mo. Ito. Gogi hal tiyan. Ay, nakamay ka naman, ikamataro. Isip ka ba? Hala, hala. Hala. Lah. Lah, lah. Lah, lah. Lah, lah. Lah, lah. Kumani, kumani sa Twitter. Alah, lah. Lah. Tawi ka sa basa Peru ko na. Alah, lah, lah. Alah, lah. Ya, mapenikit. Dikar pagaja sa mana ka ba, may pagka ba, dikar, dikar, bukana. Lah, lah. Tagaan ta panday mapalipit ini a maito ma. Ba sini mapiya. Oto. Masok ko ana. Maga da pagkoto. Ingingotra ka ipagkambiyara manam. Na kapagaya da na kambiyaraan ko saka. Sawit. Na siran mamot ako. Siran tengko. Pamakot ako sa pamato sa mamot. Sa tamano siya pon sa baba. Kamakambabar na di ran kapakayana. Tengko. Manisan ka mana wala ti. Apiya ti mami pakasukli sa kunato. Patara ni bipuri. Na sa kunato ingat ka na. Isagasa ka a si wata na Adam. Angkaya ti ikanamogatang a katigan ka pagogoda. Awoyo a ganan i ragini na mingiti dong pisagona sa loang. Anapa, anapa, gogota, ariti mo, ani onina agam, adi gisin na di, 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 di. Idi, idi, ngana, opakanga, aking inagakasan na masida akong, wapolaya, tana, dosore, imbangis na, ana masida akong, wasi, watiya, tana, di, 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 di. Idi, idi, ngana, yang kapaki, idang, ato, poti, tana, gosida akong, Alimodi na ado sore, imbangis na ana manasika, agiya dato na nakagiya dato. Asiya klon na adede ingin, dading idingin na langka pasari, imbangis na nakagawa dada. Ato isa, adando sore, Ipakisa na didingididi, idingidinging na kagawada, a singgi paiti kena anggo singidang, ato giya ko na didingididi, idingidinging na kapada arasa, aya kono na tana pangwala, aya ngobong wala ni eragindi, ingang atigan tona kona de adasi. Asondo na ato ka, ambalingan a salong bigita, akan-akan na mana, ada saganas na gona ada, na singida sono ada andiya abang, asigon na kamana tosa, airingay, isa timpo bakani, na sagon na kakaginasi, imiri, anana, anana, na dingidingin, na gona da anapong, ala gona sa marogona, abangona, ala gona paganam, agona sogona niro apagara, adani singirana, ayaninana, akwang agalamaw, adana atawa akang, amahogon sa madagana, arainga, ada makataangi, sa totol na makitesa, akatigan na odi ina, na pangadapatan na atawa apang, amikiyan na makalapa, ana sada, ari mangagina, awa kuwanin na didingididi. Idingiding a kaisanin, asang aradang kuwan na panogitan, a kapagkukuwan ko mitihira, asarata, analayo, anapang, Sabayan sa karidoana, a ginawa sa kapangago, a pangakata, tig na panogitan, a kapagkukuwan na didingididi, idingidi, sa kapoloana, a pamanay na didingididi, idingidinging na atatapapat, a sangagazara na sarido sa akang, a radaman a kakaginaya, anina sarang, a kaya nina kagapa, a gigisan sa mangagina, awa kuwanin na atawa ka, a panganalang na sa mangodasi, Ipaloman na atala, anda madan ko na atapangana, adagadan ni mangagina. Awani sina sa okolang, ako na sa pikir di dadago anama, amatapat na kasironi, ina kasipang, ati mapangigi, ilay ko bona ni pipayoana, ana senang, Anga akakwanina, apangamira, tasani molo sa ama, atakokona kasasapiki, iyanina, anayanina ipon, akagiya kena oasa maraga, ada so sabong, ana amanaya, mokit na aras. Waripoas na mamoti ka. Asar ka na, asar ka pago apa. A katatig na nanigora. Ado dn sii na sa kanggaga. Alang alatan ako na ato ka. Waridosan sa kabagana. Ako rin tanga ana ini amo. Angina pamona ni kariti basa. Akatodong agana ini amo. Angina pamona ni rata basa. Akaloman kakangina si Emilia ana maridoni. Na pikiran sa kapagisa. Ano sarang agana aridoni. Na pangalandang apatan sa kaisa ano. Wala kono na kasasapiki. Irani sina ana pagkatoatang. Ayani kono ni oamanisa. Akaisang ana agana mo. Asang agana atana agana to abong. Ana tato na lumanagihina. Awana mi inasarata aka. Ano mito na nasa kikuana. Ay sani hinana ariri ini na dingi dingi na daguguanang. Apikiran ka apiran. Aso kamo atasarata anapang. Saya tana sa kagodahana. Aginawa na apisan dawa. Aso akanay wana na tatapada anapang. Talompong sa dompay na haka. Arandama ana pagina agaka. Amilian ka iwatan ko. Aso badang arana altapia. Amini dagana kangong kapakang. Atutaya na ni pagagasa. Akang kari ikaranda pakang. Asiwata. Ay, sa gonado tayo, maso iniyamong kay karna kaumata. Nando kan tayo magayon tarma. Ha? Pakasikot tayo ito. Sasadi ko makala, ana atawa kagaho. Lagi san ngasi, isa kati, dangagi dang arana, doyo agana ko sorana. Nasasasang ada ko madapat, ani pagisan ko sa tidang, sa di po manida sa gona, ana di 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 di. Ingay nga di, na ya papaganay sa ba, anga makakabarata sa tig, ana makapangingisanin, sa di po manida sa gona. Panombita kapagkukuan, ana di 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 di. Ingay nga di, sa goni tino sarata, ana lalang ayo na pesambel. Sa karino na ginawa, sa kapandawa ka sa tig, ana siya malakahani. Ipalong na sikawang ay sikawang, na sikawang na kamadam ka, siya mga sa pikiran ko, ana apyano sana makabuang. Sa gamitin o pamanayin, na liwakani. Ipalisan, na diding, na diding, na diding, kana sa gambalabala. Ana yawi kama ali ikalo, na apyano mga kasuma. Isaratan a barang kono a manananababari. Ikobonga sa karingidona, inawna, niya betidagi kalo, nakaapi ako mangoda. Ana pisan a pangagwata, na liwokani pangagisan, na balawan sagam a sa arangan ko sa iti, sa pangangoma a kolintang, ka di ko papangodasan, a di atawa apa, a madamang a teka, so dangan ka, kangatawi na, dangan ka kasaboti, sa tirang a polita sagam, na sa dalodogan a padang, na ingd man lo sa dayag, na binaragata, anto ko dn ni, di ko ipambalingan, ani barang a ngima, si italong, ano, di ko matanto sa dam, ani dadalm makapadalm, ana atawa makapanira, sa lowal ki paloma, ana lowal ko masagora, ana mamasiba, arombadong naka, kaginapi, kiragong na, makamamangala ko taw, ana makaya ko madagang, ani adn a makapamanay sa pito na sa poragang, ani na sambala-bala, saya na kapanagkasino, ah. Ay, ko. Mga ano ko, ko. Minsan ako sa pero-pero. Kapag kayo, pag kayo, eh. Mama, ito, isa ka kaunsa. Kalupitan ta. Ha? Kando pa kasapot. Kasapot, iso kay. Sa kinapolita sa kasadaludogan a pandag, ingd a manosa dalaga, ani ko ipambalingan so pangimasitan, o di ko matanto sa dara, idadamba makapani, ataw makapadala sa lomba a dalaga, kaya tabiya si Paloma, takagina ini sa, ling, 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 atambo baya kangwa, ani ling, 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 imolog a miti suraga tapat taga-monota ko sa dawa pikiran ka, takaloda di ko malaw, laka ka di ko matika sa mamba sa daan ka, di ka kanakanagon ka, sa tipon a di sa gona sa daan ka, panamataman ka, kapangoposi, di da tayo ang, ikinawa ka, kakagina si Paloma, kinapolita sa kasadaludogan a pandag a tambo ko mapipan, iso pa sa dara sa bolod, tambo ko pipandala, so padala no nagoson, kakagina si Paloma na padala nga da sa gada sa panato sa iligay, sa lomba a daan ka, kadi ako matagal, sunod sa ratang a pinggaratan, adi kaya nga di ko, di ko magambay, kumbong iginawa ng katan, lumagayo ta sa sarag a dini. Yabe kapatira to rin ang bunggo, nurugro ni kaluma na isa. Ya ko pagiginawa niya ka, kaya na mapila sa kana kaluma ka. Apiya bago ko pong kinawing. Dapat yan na to. Di tayo naman buka kinag. Wala na tantong pana. Sakali talaga tano, mi ka kumakana kung mimasar. Ha? Sabi tiya. Masok pa na ka, masok pa gito ka mambo. Sipat ike ore tao do, kamano, ya di ka ro makabuga. Ay, di ka makabuga ka mana. Apiya do, siya may kalinian kesa do kata. Anda jamba ka, may mga mama, subli karak mga kaluma ni. A tagamon a masa, a tig a korinta ka, o di ko dn pikiran a ta pandapatan sa kaisararang ko, na kapagisarasarag sa timpo na gisagona, a di kay pagkagil ka sa timpo na gisagona, na o sa makada so sambala, sa makada so ipolasa, a makapangonot ka dn, a di sa manga taw sa kadongan a taw sa badaraing, a di kna si pagisagara sa mbala-mbala, ya bi kamali ka dn, a di sakali ka talangan di sa rido na mapanggaringan sa makapangongot ka ba. Lomingkaya ka masino sa maoda si Paloma. Iyanto sa lalawokan so palapadas iyan i kami kawita sa isa na mangilay dn sa kapd. Liyo sa ginawa ngka. Mingkaya ka kasino sa maoda si Paloma. Ikakaya pompopeken. Koting ko nga para dn ka kadi kena karinendan. Kena kariniwan a ka sa kabasi miliyan ini panamay ka masalo nga na matanto. Sa di malilay sa ambolan. Kapanapat i pembeken. Pikiripat ka kena sa kapamanapat a kolon i ginawa ngka kaya. Kada be pangabonga ko. Na mapangingilay ko. So pipayongan a senang. Niya ba i panagilan ko. Na molo sa mata ko ni kasasang ko na babay. Ani ngere-ngere sa dani pamomata mana dani po kapupusi. Ipagalga sa kangani ko manga tanayang ko ni sa tipo na gesa ko na dini. Masuk. Tego, excited ako na sana. Pagkiligen ako, hindi ko to. Makatira ka to, ang pakilig ka una. Kaar ka to, ah. Tabangan ka rin yung weta. Kapiya na tayo siya masugat. Tapi na sabi niya, kapiya ka binasa, ka namon kita. Ito ba tayo kakatunggal ini, uli na, una microphone na. Maluga ako ni kaputi hawo. Makatalima ka on tayo sa lagatan ko sa ka. Pamilya. Pagitong tayo, di ka mapagsipati sa mga to eh. Pagitong ka. Isikreto, tawa, ha? I-text ang kausya. Oh, doon na yung mga kontak, ha? Brother, nakatanggit ka sa lanana, tonong ka. Ang may warita kayaya. May kasabihan. Kapag manipis ang pitaka mo. Siyempre, kulang ang budget. Pero kapag mukha mong makapal, ibig sabihin, makapal din ang laman ng pitaka mo. Dali na, wi, kapag kuwan na ba sa cellphone? Mayaw masasama, papajeng, oh. Asal di kasipatan iyan katiga, di ko ako pakasipatan. Iyan ka katiga. Apo kami sa kakuna sa pero-pero. Iya matay na panontonan ka. Lagi taga bosi sa kulintangan ka. Anang mo na karayam ka mo na pagolitan. Sa di ka karata sa pagolitan. Ini gitara na ko sa kay pembanat eh. Panday-onday. Botol. Ipakita mo sa maraming tao na wala kang hiya. Pinapakita ko rin sa maraming tao na wala rin akong hiya. Pzobatan di ka ba? Kamana koma ako. Koma ako na ubas. Mapasang mo sini mo kata. Makapatay. Ha? Minto oto. Di ka pagagina. Apa ini manggoto, apa sa kagibina? Di ako ko ba tumangaka. Kakabuang ko si Miria, Maria, ya. Jadi corona. Tenggon. Apa sa kamisin ko? Siro te. Pamain so bi ka singit ini. Siro na. Mipasa ka ako na sa maestra. Apa sa kapalumi? Ha? Maito ang beka pakapasambo. Masuk ko na, pasasawan. Nama teng, ini kena kena ba? Kena kena mau nanti suara apa? Pagugay-gugay, pagkoma to. Nanti mo kita. Santa pamanan sa maluga. Maluga tayo na mana, mapiya i pendaraja da chang. Abi di, ah. Ada berita sama, eh? tanto sa ligay, sa kapagisano sa raga, sa timpo na gaysaona, na pangni ko miya, sa timpo na gaysaona, sa gagalo na di kanget, galo a di katanto ni patapata paribonan sa timpo na gaysaona, na pangni ko sa rka, di paisa ka so pikir, paisa ka so pandapat, ka kagiya aya isa, di ngka ko masipat, i magailong ba sa sarga so ano na no kulintang a mailo ba sa sarining, so gosos sangkono agong, na pipasa ko niyan, i apiya ko mangoda na pisa na bago wata, na matanto ko dn sa dar, ani tagak ngka nanto i, na pipasa ko sa rka, ni irabo ko so gago sa palawad a ipangni ka kinapolita sa kn, sa dalodogan a pandag, na inisaratan ako no manga dato ko ingd saya na inisaratan sa lombay kinakanakan, di ako matagl sonod, saratan a pigangatan, no di ko kajisingan isising lo sa libotan, a kaino masarog akn i kapapatay ako lon, di ginawa ngka niyan, sa timpo na gaysaona, kaya ko lon palasana na ipsisinan ko angkong iyawa matotongkop, ipapaladalandag, ko na pasamakakal da mila talon tana ko lon i ginawa ngka tayan, ka di ko ibadang ko, ka di ko papagolaman, sa magabi sa malam a gaolan na sanangan, adi di di ini, adi di di ini, iya dowa di na ska, da ko pamomatidaw, ato mapapasidaw sa kangoda na sa nyawa, ay kangoda na ginawa di. Ingedi, ingedi, ingedi. Makineg ka ta? Tang ka makineg. Bibiraw ko sabi, babay na pndiyaw na. Topang ko kami, babay na pndiyaw na ka. Gingging ka di inta. Kato pamamba, ri ka bong petira. Petira sa biti. Oy, mingga kong kangi, babay na pndiyaw na ka. Ijana ka katiin. Di ko na kini ka katiin, oy. Kato pamamba, binunga-bunga. Binunga-bunga sa biti. Kami terbatay ko. Kamagaan na ba sa mga alas 12. Kami di ko nagaganda mi wakato sa mapabusal ka. Na umabo ka ron bo. Ilmo ngka, ilmo pinda. Na makapaminda ka na ni meme sa kani Paloma. Kuno nila. Na nang kumbatay ka pambuat ka kumbe. Ilmo pinda. Ilmo pinda. Ay, gilaya isa, agan ay gilaya sari, doon ni na pangulala, wala. Itataba pangulala. Sa doniya, na amana so sakit, na amataga padayodoy, na iya ko na panganing, ko kadena na dapaya, iya ko panganinangan, Tuhan a da nggogowana, na amakaloma ko pini, na matodog ko pini, na kasasanga pamowata, awadi, atamo di ka ambina, na sa pagkalimotan ato, imama da to ganorin, ka opama ka gogowada, na ni sarido na kagaring, na atawa to ganorin, na ni randa ba ka siwata, na damana kina parisi, na mako mana sa birang, inano manga wata, di ginawa ka pilihan, ada. Di ka pn katogalon sa lombi a karadama. Magadn, magadn, baba. Matano pai powasa, ipti o mawakto, kagiya ini dasar, kakalapatan to ani, ino tadana, ada paya, ada manga pitay sigala, sa ipo kani sa gonang, ada na apiya ko pangganak, sa bagoto si Miriam, na anan ko mamba inali, inaka, pazambakan ta komba, ikenda pagaman ta doa. Basi siya pa na magabon, ni kasay ka topiki. Hello, bye-bye. Shout out lang po. Hinto lang muna kami. Balik lang kami mamaya. Tapos ng tanghali. Di magkapakay na di ki magambo. Ano ko na? Kakumbo, kamato ki siya ba? Iya, no, terang na, iya, nga parang yun, iya, pag-isa na pinatay na kaluma. Ano, ta?